Добрый день, уважаемые друзья, любители спорта! Начинаем торжественное подписание соглашения о всестороннем и комплексном сотрудничестве в области физической культуры и спорта в части подготовки спортивного резерва между муниципальным районом Амгинский Улус и государственным бюджетным учреждением Республики Саха-Якутия Республиканский центр спортивной подготовки сборных команд Республики Саха-Якутия. Слово предоставляется директору Государственного бюджетного учреждения Республики Саха-Якутия, Республиканский центр спортивной подготовки сборных команд Республики Саха-Якутия Спиридонову Леониду Николаевичу. Үтүө күндү доҕоттор, Николай Архипович, бүгүн ото биһиги бу үһүс сөбүлэҥмитин, улуустарга түһэрсээммитин салҕыыбыт. Ол курдук бу бүгүн Амма улууһун кытта сөбүлэҥ түһэрсэн эрэбит. Бу эдэр ыччаты спортка угуйуу уонна оттон спортивнай резерваны салҕааһын уонна оттон улууска улахан көмө буоларыгар диэн оттон үлэбитин салҕыыбыт диэн бу сөбүлэҥи түһэрсэн эрэбит. То бары бэккэ билэргэ курдук Амма улууһа биир саамай спортивнай улуус буолар Саха сиригэр. Бу улууска оттон бу спортивнай оонньуулар ыытыллыбыттара, элбэх объектар тутуллубуттара, онтон элбэх биллиилээх спортсменнар, улуу тренердэр тахсан кулуура буолар. Аммаҕа оттон саамай сайдыбыт волейбол, тустуу көрүҥнэрин курдук улахан көрүҥнэр оттон бу улууска сайдан тураллар. Билигин Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандаларын иитэн таһаарар киин аатыттан оттон үөрэн туруммутуттан бу сөбүлэҥи түһэрсэбит. Бу Саха сиригэр буолар республиканскай турнирдары Амма улууһугар ыытыахпыт, онно биһиги өттүбүтүттэн биһиги специалистарбыт, тренердарбыт, учуонай учуонай советпыт, быраастарбыт да буоллун, наукабыт да буоллун, бары тахсаннар да бу улууска туохтары ыытыахтара, көрсүһүүлэри ыытыахтара, оннуттан биһиги наставничество диэн курдук олимпиецтарбыт, улахан ааттаах-суоллаах спортсменнарбыт тахсаннар мастер-класстары игинитэн Амма улууһугар ыкса үлэлиэхпит диэн этиэхпин баҕарабын. Слово предоставляется главе муниципального района Амгинский улус Архипову Николаю Архиповичу. Үтүө күнүнэн Леонид Николаевич, биһиги спортсменнарбыт. Бүгүн бу когда үөрүүлээх историческай событие буолан эрэр. Биһиги республиканский центр спортивной подготовки сборных команданы кытта улуус соглашение түһэрсэн эрэбит. Бары Леонид Николаевич эппитин курдук, биһиги улууспут спорт өттүгэр болҕомто улахан, билииннээх спортсменнар да элбэхтэр, билин даҕаны киирсэ сылдьар спортсменнарбыт да элбэхтэр. Онон инникигэ сылбыт-сорукпут улахан. Уонна инникитин бу Хакатын спортсменнара биһиэхэ улууска тиийэн бутургубут объектарга дьарыктанан, айан эмиэ сборданан, биһи айылҕабытыгар дьарыктаммыт дьоннор ситиилээх буолаллар. Онон онон бу оҕолорбут эмиэ инники кэскиллээхтэр, сылгы-сорукпут диэн оттон аамай улахан бу аан дойдуга оттон олимпийскай оонньуу буолар. Онно тиийбит киһи диэн анаабыт күүстээх. Онтон болҕомто спорт өттүгэр улус үтүттэн туох бар кыах баарынан барытынан үлэ улаханнык угуллар. Онон инникигэ бу соглашение түмүгүнэн үчүгэй түмүктэр баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Начинается подписание соглашения. Со стороны Государственного бюджетного учреждения Республики Саха-Якутия, Республиканский центр спортивной подготовки сборных команд Республики Саха-Якутия соглашение подписывает директор Спиридонов Леонид Николаевич. Со стороны муниципального района Амгинский улус соглашение подписывает глава Архипов Николай Архипович. соглашения заканчивается. Спасибо за внимание. Приглашаем всех на общее фотографирование.